Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب So daa wuhi ni lo binshɛɣu ni ka di niŋ ka ka di puuni ka ka di maa ti binshɛɣu ni ka bi so daa wuhi ni ka ka di zaa daa ka di yɛbu daa ka di di daa daa di ka di ka ka di ka hali ka di ni ka ka hali ka di darigi na ko ti haram no ma daa wuhi ka ti taba ta hali na ko a ni na ko ti daa wuhi shee mahim ni kani. A chɛm ti o zaa bee a niŋ so mi ka o ti nyɛ n yo, di zaasa nyɛla din ʒe Duuma Naawuni zuɣu. Ka ti yi Duuma Naawuni yɛlimaŋli, ka baŋ kadama di ni a yi mali sara, ŋun ka ka a mali o sara, Sabili dolo ka a mali o sara n-sɔŋ ka o yo. Dabili n-nyɛ o ka bɛ yɛli ni o da o maŋa bɛ booni la bukaati ka a sɔŋ o n-yo n-ti o. Dabili n-nyɛ o ka a sɔŋ o n-yo n-ti o bee a'a sabili n-ku doli o ka a sɔŋ o n-yo n-ti o bee muɣisigu m-mali o ka a sɔŋ o n-yoli ti o. Naai niŋ aliheri mini ka a lahi lihira a ni niŋ aliheri maa wula ka bɛ zaŋ aliheri maa niŋ na. Bɛ zaŋ mi niŋ zaɣ viɛlli bee bɛ zaŋ niŋ biɛɣu. Yin di nyɛla a niŋ aliheri. N Duuma naa nyɛla so ŋun nyɛ binshɛɣu a ni tum ka zo da shɛli. A ni yɛn labi Duuma Naawuni sani, bɔ ka a yɛn zaŋ labi? Bɔ a yɛn zaŋ labi? Dimbɔŋɔ maa n-tu ni Musulim kam a sani lihi ma biɛɣu ni ka a sayi n-kpi, ka bɔ ka a yɛn zaŋ labi Duuma Naawuni sani? Ʒiri ka a yɛn zaŋ labi bee? Bee yɛn mali ka yɛn zaŋ labi wataku yawma turja'una fihi ila Allah zuba yi duba Naawuni yi dabisili bahigu dahin shɛli bɛ ti yɛn deegi a nyɛvili Aduna yubu dali bɔ ka a yɛn zaŋ labi duba Naawuni sani lala dabisili ŋɔ maa nyɛ dabisili biɛɣu Di zuɣu afa shɛba daa beni tab shɛli kam bɛ daa malila ŋun teer o lala dabisili maa yɛla, Hɛi, Zumaa Duuma Naawuni, dabisili bahigu kanna. O ti yɛ ka o yɛn kpahi yaɣi o yɛn Zumaa Duuma Naawuni, dabisili biɛhigu kanna. Umar ibn Abdul Aziz, o daa kpuɣila so n-yɔr o, o ti yɛn tum tuma kpahi yaɣi nam yi ti yɛn kul o ka o teeg o lala dabisili maa yɛla. Dabisili maa kɔŋko yɛla n-tu nyɛ musulimi, ka a ʒiya mi dabisili maa kanna a ku kpahi yaɣa. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat. A ni tum shɛli kam bɛ zaŋ sɔŋ a na, zalinsi kani, boobu kani, paɣibu mi kani, amaa din nyɛ zaɣ viɛlli ŋuna bi pahi, din nyɛ zaɣ biɛɣu bi beni pahi. Zaɣ viɛlli ŋuna bɛ nabigi li ti a, bɛ nabigi li ti a hali ka ti ŋmanila Uhudu zoli. Amaa zaɣ biɛɣu ŋuna a ku bi zoli a ka bɛ chɛ li ti a. Zuɣu hasaara n-nyɛ li ni bɛ yi ni yi ni ti gari a bimpipia. Hasaara n-nyɛ li ni a bin yi ni yi ni ti gari bimpia. Domi a tuma zaɣ viɛlli bɛ ti a naara pia, a mi tum zaɣ biɛɣu ka bɛ ti a zaɣ yindi. Annabi alayhi salatu wasalam yɛli ti ni hasaara n nyɛli ni a chaŋ a zaɣ din yi ni ti gari pipia. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. A ni nyɛ shɛli nyini n tumli, a ni nyɛ nyini tumli n duba naa bi di su zaalinsi. A ni nyɛ shɛli zaɣ viɛlli nyini tumli, zaɣ biɛɣu nyini tumli. Zuɣu mi naa n ʒiya maa bi sabirimi. A ni tooi chɛ ka bɛ sabirimi, zaɣ biɛɣu n-nyɛ bɛ mini zaɣ viɛlli bi sabirimi. Zuɣu aya ŋɔ maa kpaŋ amaŋ m mabia tam shɛli kam zaa ka di be a suhu ni ka be a nini ni ka a mi naan ti lab lahi shɛli ka bɛ yo a san viɛlli bee san biɛɣu kpaŋ amaŋ ka ti yo a san viɛlli. O ni yɛli aya maa ka naan zaŋ aya din yɛn tuɣindi din nyɛ aya waɣinli Kur'aani puuni afanim ni yɛli shɛm n-gari aya zaasa. Ka di nyɛla Aisha ni kana ti wuhi ti biɛhigu din yɛn chaŋ ti binshɛɣu kam ti chana ka gadama kani, din yɛn chaŋ ti chana ka zuɣusuɣu kani, lakin Dagbaŋ zaaha beni. Shɛra mi ni bɔ shɛm bala maa ka kana ti pili niŋ la. Ya ayyuha alladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuh. Duuma Naawuni bɔrila yaari ni bɛ ti ya maa ni Duuma Naawuni. Yɛlimi ka Duuma Naawuni yɛli yɛltɔɣa. Zuɣu ka bɛ lahi m-bɔri naai naai chana ti wuhi, Yaa ayyuha allazina aamanu, naa mi ka a lahi vuui a napɔŋ. Nyɛ n-zani ma, di ba shɛli tuma ka Duuma Naa yɛn puhi a bee o yɛn mɔŋ a la yɛltɔɣa shɛli. Yaa ayyuha allazina aamanu, yaa yinim bɛn ti ya maa ni man Naawuni, iza tadaayantum bidaynin ila ajalin musamma. Yino kam yi ti yɛn di sabili. Yino kam yi yɛn di sabili zaŋ chaŋ dabisili dibaayi bee dibaata. Yino kam yi yɛn di sabili. Ka a chaŋ kpe na ti di sabili dibaayi n-nyɛ li, dibaata n-nyɛ li, goli n-nyɛ li, yuuni n-nyɛ li. Idha tadayantum bidayni ila ajalin musamma. Yi wuhi dabisili maa, dabisili dini n-nyɛ li, faktubu, yin sabiya. Ni yi sabi ma m-bɔla ni bɛ kari a sani ni a paŋ ma ka a yi ni eei bɛ beni chaŋ ti bo ŋun yɛn sabi na. Ka ŋun mali diri ŋɔ wai ma ŋun yɛn sabi ka o chaŋ o sabi. Wai kani ka yɛn ma ŋun yɛn subi ka a zaŋ na a ni ka a bɔra ka na nyɛ li faktubu ni yi sabiya. Miri ka a bɔŋɔ ka bi sabi, a mi ka a deei ka o bi sabi. Yi yɛn zaŋ zali dabisi shɛli maa, yino kam ni tooi tam, yino kam ni tooi kpi, amaa di yi sabi ka doya, so n-kpi, so n-go, sabibu maa beni. Zuɣu yi yɛn sabimi faɣitum, yi yɛn sabimi a lahi yɛli ka zaka n-teei n yɛn yolila dabisi kaza dali, goli kaza dali ka di sabi be di puuni ka di sabi be di puuni. Waliyaktub bainakum katibun bil'adl ŋun yɛn sabi ŋɔ o zuɣu naai ka o nyɛ adalci lana ka o nyɛla adalci lana ŋun mali adalci ŋun zɔri n duma Naawuni sabi maa shee o di pahi binshɛɣu o mi di booi binshɛɣu Waliyaktub bainakum katibun bil'adl ŋun yɛn sabi o maa ka o nyɛla aadalchi lana o bi yɛn pahi o mi bi yɛn booi a ni kuli yɛli shɛm lala ka o yɛn sabi bɔndali ka a yɛn yo zuŋɔ goli dibaa ayɔbu goli daa ti daa ni yo goli ŋɔ bahigu daa ni yo goli ka daa ni yo ka di be di puuni Bil-adl bil-qist ni yɛlimaŋli ka zaɣisi kani. Wala ya'aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Ni ŋun yɛn sabi ŋɔ maa o di yihi o zaɣa o di yihi o zaɣa ka chɛ o yɛn sabi binshɛɣu zaɣ bili n nyɛli zaɣ titali n nyɛli o di ʒɛm binshɛɣu o yɛn sabi o yɛn sabi binshɛɣu kam o yɛn sabi o di ʒɛm li o sabi li kam din bɛ bini maa puuni ka bɛ ni o sabi o di ʒɛm li o mi ka o yɛn diri gasiya o di yihi o zaɣa ka chɛ binshɛɣu kam bɛ yɛn niŋdi sabi maa puuni N Duuma Naawuni wuhiri bɛ yɛn sabi sabibu ka niŋ yɛtɔɣ shɛli kam ata sabili. N sabili sɔŋ liɣiri maa nyɛla ala 200 Ghana cedi bee 1000 Ghana cedi ka a sabili. Dabisili dali, dabisili kaza, dabisili ka dabisili kaza ka a yɛn labisi di zaa sa ka sabi be di puuni. Bozuɣu ka bɔ sabbu ŋɔ? Din tooi niŋ ka a zaŋ sola ka o ti di shaara ka biɛɣu so ne ka di lan kani bee a'a ka gɔrim gbaag o ka o go ka bɛ ti bɔri ni o kani. To sabbu ŋɔ ŋuna di ka di nahi shɛli din yɛn niŋ ka bɛ tam di yɛla. Di lee yi beni, sabbu maa beni sani ka shɛli be a sani. Zaɣila n-niŋdi be ka a sani a ni lahi nyɛ li ka zaŋ nyɛ li n-nyɛ n-gbaŋ. Ka bɛ zaŋ gbaŋ maa ka gba zaŋ o gba di lala n nyɛli zuɣusuɣu kani yuma ala nyɛli bɛ ti a zuɣusuɣu kani ni di zuɣu nyɛ ŋun sabi ŋɔ maa mi ka a ʒɛm binyɛra a shɛbi shɛbi a sabi binshɛɣu a mi ka a nyɛ ka di kasi ni ŋun su yɛla ŋɔ maa ŋun su yɛla fal yaktub. Waliyumlil alladhi alayhi alhaq. O sabi maa ŋun su ŋɔ ŋun yɛn niŋ imla bɛ ni booni binshɛɣu imla ka n yɛri ka a sabira ŋun yɛn yɛra yɛliba ni dabisili kaza ka o sabi di zuɣu ŋun yɛn ŋun su liɣiri ŋɔ bɛ yɛn deei ŋɔ sɔŋ ŋun yɛn yɛra n nyɛ laɣ shɛli zaa ni ka a ti deei sani ŋɔ ka o sabira ŋun mi yɛn deei ŋɔ maa o gba yɛn mali ŋun yɛn o yɛn mali ŋun ni tooi n yɛli ka o sabi ka o yɛli ka o sabi o mi ka ka o maŋmaŋ ni tooi yɛra domi so bɛ ni o bi tooi yɛli ka bi sabi bi mo sani imla imla ŋɔ nyɛla nyin yɛn yɛra ka so sabira din ka ŋma pɔtɔya ni bada booni ka ti sobira bee booni ka sobira so n daa kpɛ fasili o mi na ʒini karim ka bi ti niŋdi ka o kana ti yɛli afa saɣasi na n chɛ o taali o yɛn bɛ saɣasi zuŋɔ karima ka bɛ zuɣu puuri afa saɣasi ŋɔ ŋun la ŋun yɛ bada booni ka ti sobira to dama bi bola bada booni ka ti sobira din ka bori imla afa ŋɔ yɛn yɛra ka a sabira ka o yɛra ka a sabira falyaktub ni o sa waliyumlil alladhi alayhi alhaq ŋun mali haki ŋɔ maa ŋun suliri ŋɔ maa ŋuni yɛn yɛra ŋuni yɛn yɛra ka a sabira ŋun suliri ŋɔ ŋuni yɛn yɛra sabbi kaza zuŋɔ dabisili ŋɔ zaɣila ka daa ti deei liɣiri n sani ka di nyɛla kaza to o ni sabi ŋɔ maa di tuya ka o bo shɛhira diriba o ni bo shɛhira diriba bɛ yɛn di shɛhira lan pahi sabi ŋɔ maa zuɣu walyattaki llaha rabba naa sabi maa shee zuma duba naawuni miri ka a lihi naa sabiri maa liri ŋɔ laa o ti nyɛ bela paha ka ka ŋmaa shɛli pahi bee a'a zaɣa ŋɔ ti niŋ shɛli ka a ti o n booi liri maa shɛli naa zuma duba naawuni Niriba maa ni ku yɛli shɛm ka bɛ yɛli ni a sabimi li maa, sabimi li lala, miri ka a pahi, miri ka a pooi. A zuɣu a Duuma Naawuni sabbu maa shee, miri ka a pahi binshɛɣu, a mi ka a booi binshɛɣu. Domin a pahibu maa di yɛn niŋla ŋun pa ŋɔ tuuta, ka pahi ŋumbɔŋɔ ha n-tooi n-lan niŋ o gba tuuta, domin di zaa naɣ nyɔri m-bala. A ku sabimi liɣiri maa din nyɛ shɛm, miri ka a bɔhi mi ka a pahi, Wala yabkhas minhu shay'an, naa mi ka a booi di puuni shɛli, miri ka a booi di puuni shɛli, balli a ti pahi din ku nyɛ shɛm sabili hali tɛnsiidi ka o yi deei ka di mali bukaata din sabiti n sabimi tɛnsiidi. Bɛ ka yɛn chɛsi ma pɔra. Faafili samma naa mi ka a booi shɛli di puuni. Fa in kana alladhi alayhi alhaq safihan aw da'ifan di nyɛla ŋun su liri ŋɔ maa ŋun su liri ŋɔ maa safihan o nyɛla ninvuɣ so kamani zoligu laasabu n-nyɛ o bee o dii ka hankali bee o bi mi yɛltɔɣa lala ni sira nyɛ o o ŋmala zuɣu laasabu aw daifan a bee ninkurigu n nyɛ o ka o hankali dii lan ka yaa ka o ni tooi yɛri ka a sabira aw la yastati'u an yumil bee a'a o nyɛla ninvuɣ so o bi karim o ku tooi yɛli ka a sabira o ku tooi yɛli ka a sabira falyumlil waliyuhu to ŋun ʒɛya ti o n ti o ŋun deei yɛltɔɣa maa n yɛra ka bi sabira ŋun ʒɛya n ti o ŋun deei yɛltɔɣa maa n yɛra ka bi sabira di yɛli ni o yɛla ka nini ŋun mi su o liɣiri di yɛli ni kuri o lahi ka hankali ŋun mi su o liɣiri di yɛli ni zoligu nyɛ ŋun mi su o liɣiri ka di o zuɣu alizanda dama naa bi saɣi lala ŋun ʒɛya ti o o wali ni o deei ma yɛltɔɣa maa n yɛra ka bi sabira. Bɛ yi sabi naai a, ka bɛ naan nyɛ shɛhiranim bibaayi, ka bɛ di n-tam saba ŋɔ maa zuɣu. Din yɛn kpaŋsi li sabi ŋɔ maa, dini n-gari shɛhiranim ŋɔ maa. Domi shɛhiranim ŋɔ bɛ ni tooi kpi, bɛ ni tooi go, amaa sabi ŋɔ ŋuna, bɛ yi sabi li, dahinshɛli kani ka sabi maa di lan yɛn nyɛhi ka naɣila buɣim nti di li. Amaa di sabi ŋɔ yuma ala sabi ŋɔ din beni zuɣu shɛriya kpaŋsiri a mi nyɛ ŋun mali liɣiri paɣina, nyɛ ŋun chɛri a ti paɣi liɣiri, di tuya ni a sabi n wuhi dabisili a ni yɛn yo n wuhi yuun shɛli a ni yɛn yo chira alahi ka a yɛn yo di tuya ka di bɛ gbaŋ maa puuni di ti ka a ti paai ka a yo di daa niŋya ka Annabi alayhi salatu wa salam ka o chaŋ ti paai liɣiri Yahuda duu sani ibn Dasana hamsa wa shiruna awkiya ka zali dabisili shɛli o yɛn yo ka ibn Dasana ŋɔ tam maa na bi paai di daa guula dabaayi ni tam maa paai ka o kana ti liri anabi sallallahu alaihi wasallam n gbaagi anabi binyɛrigu n niŋ o nyingoli ni ka naan yi yirima Abdulmutalib zuliya bi zaa ni ku gari ka nyɛla n ʒiri bi yɛli ka kpaana yumali niɣiri to di saa nyɛ sai naa bɔ so yiɣisiya ka o ŋoo takɔbi n yɛli Adamu ni o niŋ o izini ka o yi o zuɣu Adamu yɛli aa o yɛ pa solo o yɛ pa naa ni to naa yɛli o mini o ni mali ni bɔbi ka ka di a di yɛli o mi yaa pala ka bɔhiri sabili a yɛn bɔhiri sabili a bɔhiri sabili suhu doo ka yɛli mi yom sabili sabili doli a yɔrimi sabili doli a yɔrimi amaa pa a ŋɔ zuɣu ibn dasara ka maa bi paai Di na guula daba ayi ŋɔ ni di paaya. To di saha ni Anabi bela bini ŋɔ n da bindirigu ti o o yiŋnima ka yɛli ni bɛ yi yihi dobino na o ni yo o. Ka bɛ yihi dobino ŋɔ na ka Anabi alayhi salatu wasalam ka o yɛli Sayyidina Umaru ni o zaŋmi o chaŋ. N ti yo ka bahi kuruwa pishi domi o ni ŋɔ o suhu maa o saɣam o suhu o ni ŋɔ o suhu maa o saɣam ibn san suhu to di saha nyɛla bin chɛra ka o naan bahi umaru a mi maa ŋun yɛn bi miya ŋun ma nyɛ ibn dasar ka sai daa bahi o sani alhib Nyin ne wudaanima afa, nyini n-niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, Ma hamalaka an taf'ala Rasul sallam bima fa'alt. Bɔ lee chɛ ka a niŋ a ni to shɛli a ni niŋ ŋɔ maa? Ŋun yɛn o binshɛɣu chaɣ niŋ maa nyɛla alaama shɛli din be o ni a tɔbira puuni zaasa ti nyɛli zaɣ yini kɔŋko n-na kpalim, dibaayi n-kpalim din ka bɔri ni nya mi nyɛli zuɣu. Alaama shɛli din be o ni ka ti karili Atawura puuni zaasa n-nyɛya birini dibaayi n-kpalim. Zaɣ yini maa o bi labisi zaɣ biɛɣu zaɣ biɛɣu a yi niŋ o zaɣ biɛɣu zaɣ viɛlli ka o yɛn labisa. O mi so bi yiɣisira ŋun maŋmaŋ zuɣu nɔri a kpe Naawuni taali ni. Waya di zuɣu ka n niŋ o ni n nyɛli o ni nyɛli naai di saha ka sai naan bɔɔ chaŋ ti yo o hali ka ti o kuruwa pishi ni anabi alayhi salatu ni o pahi kuruwa pishi o va so ka o anabi yɛli anabi ni ee ka bi chaŋ ka o ti niŋ kamashi n bɛ musulisi maa n gbubi musulisi maa ka musulisi maa kpɛŋ maa yaɣi gali o ti Tabuk ka bi tu ka kunna ka o kpi Ibn Dasana di zuɣu tam maa Bɛ zali tam o, tam o na bi paai, amaa ka o mali binshɛɣu o ni bɔri anabi sani ni o nya anabi maa shee ba bɛ paai anabi. Di zuɣu tam maa yi bi paai, a ka so daa kana ti bɔhi li. Tam maa mi yi paai mi, ka so daa yɛli a ku nya o. Di zuɣu bɛ daa niŋla alikauli ban zali tam ka tam maa ti chɛ daba ata. Ka o booni o ka ti nya anabi maa shee ba bɛ paai anabi ka shee ka ti ka di nyɛla anabi maa. Di zuɣu a ni sabi ŋɔ maa lala dabisi tali ŋɔ maa di yi kana a yi ni tooi yo a kama ti yo a yi ku tooi yo ka a kana ti baŋ yi lahi ʒini gbaai yɛltɔɣa shɛli amaa a ka soli ni a niŋ so shɛriya bi ti a soli la. Yi ni sabi dabisili maa zali goli paligu dɔɣu pishi dali bee goli paligu dɔɣu pishi naanu dali ni yɔɣa, to dindali maa shɛri'a yɛli ni a yomo dindali maa, a yi ka liɣiri dindali maa shee ka yi lan labi ʒini. Zaɣila n-daa nyɛ ni dabisi ka di ka yɛn yo, m mi bi tooi nya n-yo, di zuɣu ka di lan bɔra ni a tirisi dabisi maa ti ba. O yi bɔra ka o tirisi. O mi bi lahi bɔri ba ka yi baŋ yɛn gbaai ni shɛm. Dabisi maa dali shee a yo di yi mali bukaata ni shɛhira ni ŋɔ bɛ ka shɛhira maa bɛ ka a yo. Naa zaŋ Naawuni dabiɛm miri ka a booi shɛli miri ka a pahi. Ŋun mi sumdi ŋɔ o yi bi nya o nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ zoligu o bi tooi yɛra o ku tooi yɛli ka bi sabi. To ŋun su o, o fukumsi ŋun yɛn deei binshɛɣu maa n-yɛra, Dabisa kam, a mi yɛn niŋ adalichi mi ka a yɛn niŋ o yɛla kani zuɣu ka pahi liɣiri maa, mi ka a yɛn niŋ o yɛla kani ka booi liɣiri maa, zom a Duuma Naawuni yɛlli yɛlimaŋli. Nyin ba ŋun sani ŋɔ maa ka a gba sabi ni yɛlimaŋli. Wastashhidu shahidaini min rijalikum. Yi sab naa maa yaa yi bɔba niriba ayi musulinima bibaayi bɛn mali yɛlimaŋli bɛn mali aadalchi ka bɛ ti di shɛhira zaɣila o di yɛn sabi zaɣila sani ka ti sabi gbaŋ ka a bi lahi di shɛhira ka a bi lahi di shɛhira niriba ayi lahi di shɛhira ninvuɣu maa ka bi zaa nyɛ musulinima yino nyɛ musulimi ka yino pa musulimi la bi zaa ka nyɛla musulinima ŋun pa musulimi bi di shɛhira musulimi yɛla puuni ka bi zaa nyɛla musulinima Di yi niŋ ka bɛ bi nya dabba ayi ka nyɛla do yino, to bɛ nyɛla paɣaba ayi n-zani do yino maa zaani. Di yi niŋ bɛ yɛn di shɛhira ŋɔ, bɛ bi nya dabba ayi, bɛ nyɛla do yino. Bɛ yɛn bola paɣaba ayi musulinima ka bɛ zani ti doo. Domin paɣaba ayi bin ʒɛya ti doo an tadilla ihdahuma fatuzakira ihdahuma al-ukhra domin bi bi yaɣasi tambu din tooi ni ka yino ti tam yino ni piigu zuɣu di niŋ ka dabba ayi kani to yino n yɛn zani ka ti bo paɣaba ayi bin nyɛ musulinima ŋun pa musulimi bi di shahara Ŋun pa musulimi o bi di musulinim shɛhira musulimi n-di o musulimi kpee shɛhira di ti nyɛ paɣaba ayi bini yɛn zaŋ ti do yino paɣaba ayi n zaŋ ti do yino anabi alayhi salatu wassalam o daa yɛliya ni o ni di zuɣusaa o yɛ ka paɣaba yooi buɣum ni nyaŋ sokam zaasa To di zaa nyɛ paɣa so Islam bɔhagu ni bo lee chaɣa bini n zooi buɣum ni n gari sokam zaasa ŋun wa taksirina laɣana wa takfuruna ashira yi zoola naribu paɣa yi narimla niriba yaɣa kam kam yi di narimmi ka lahi niŋ chɛfuta ni yi daa nima a yi daa niŋ aliheri binshɛɣu kam gadama yi ku ti o a bo sunsuuni tuŋ a nima amiliya bukaata bɛ niŋ ma. Bɔɣa ni niŋa o yɛn di chaɣi zooi buɣim ni ila naqsat al aql wa din i hankali nyɛla hankali sɔɣu ka i daa di la nyɛ adiini sɔɣu di zaa nyɛ paɣa maa lahi bɔŋɔ o yɛn wuhila ka ti mali hankali sɔɣi ka mali adiini sɔɣu ŋun yɛn paɣi paɣaba ayi shɛhira ʒila do yino zaa ni I bi daa di ni sɔɣimsi nyɛla paɣa yi puhiri jiŋli ka ti nya o suhuri o bi lahi puhiri jiŋli o lirila noli ka ti nya o suhuri o bi lahi liri noli dimbɔŋɔ maa n-nyɛ i daa di ni sɔɣu zuɣu paɣa paɣaba ayi bɛ zaŋ jɛn ti doo do yino ʒɛla paɣaba ayi ni zaa amaa bɛ shɛli ka bɛ zaa nyɛla musulinima chɛfiri bi di musulin shahada nyin gba musulin a bi chɛfiri shahada shahada bi ti ka ti ka o yɛ chɛfira buka di o shahada o ti lee ma ni duma naawuni musulin bi diri lala musulin dirila o musulin kpɛ shahada fa in ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا Ni fala yaba shuhada ni bin yɛn di shahara ŋɔ mini ya ka yi ʒɛm binshɛɣu kam bin yɛn boli ya ka ti di shahara wala yaba shuhada ay wala yahtakir miri ka a ʒɛm binshɛɣu bin yɛn a di shahara maa miri ka a ka bɔŋɔ zuɣu ka a ni ka a ti di shahara miri ka a ʒɛm li a mi ka a nya ni di galisiya wala yaba shuhada illa ma du'u bin ni bɔla la ti di binshɛɣu kam shahara miri ka a ʒɛm bini maa kamani ai ka bɔŋɔ ka a yɛn di shahara gbaŋ ŋɔ ka a yɛn da ka yɛn di shahara di shahara wala dim shahara musulisi bɔla binshɛɣu kam ka bi mɛli tam alal yakin ka ʒɛ so ka di puuni di zuɣu wala yaba shuhada Bɛ yɛn di shɛhira, bɛ mi ka bɛ shɛba bɛ ni yɛn di shɛba shɛhira maa, iza maa du'u, bɛ yi ti boli o ni o kana ti di binshɛɣu kam shɛhira, ŋun ka ba ti di shɛhira n-tam bini maa zuɣu, o di ʒɛm li, o di yɛn di di pɔra, ka ka yi ku di shɛhira. Wala tas'amu an taktubu, o mi di chɛ o nyee nyoli, bɛ na sab, bɛ bi ka di yɛn di sabba, di chɛ a nyee nyoli. Bɛ ka chaɣili binshɛɣu kam bɛ daa niŋ ka di nyɛla paɣa mini o shee ka bɛ daa niŋ miri ka a chaɣili bɛ nyɔri miri ka a ʒɛmli kam bɛ daa sabila sabba wala tasamu an taktubu miri ka a chaɣi nyɛ nyɔri sabba sagiran aw kabira zaɣ karili nyɛli bee zaɣ bili nyɛli sabba Hali bia ka bɛ daa tɔŋdi so tɔba bee na nyahama din yɛn ʒɛya ka bɛ mɛ binshɛɣu kam tam di zuɣu. Balaayi din be ti suhu m-bɔŋɔ, so yɛn kani ka bɛ naan yi bɔh o ni so zani bi dol o ka ni o daa di so samli o ni bi sabi. O tooi yɛli o bi di. Boli chaŋ ti fa taba, o kana ti ta n bo samli a sani ka a yɛl o ni a sani a ba zaana ka m mini a ku be shɛba ka ti lahi yɛn di samli ka a yɛn ni n sani. Naawuni maŋmaŋ yɛn ni a samba pahi Anabi alayhi salatu wa salam ka ŋun yɛra n Duuma ni a maŋmaŋ yɛli ni a yɛn di samli bin samba di zuɣu pa hikima n-yɛli pa dɛdɛ n-yɛli ni di zaa ka a ti paɣ o paŋ liɣiri ka a ku zaŋ ti o. Naam, so yi beni a tooi tɔɣiri na n-saɣiri di paya taali. Amaa n ku lahi tooi a ŋuna kum ŋuni pa dɛdɛ n-nyɛ li. Ninsalinima, o ni yɛn deei tab shɛli maa ka o yɛn di vum maŋli, so beni shee o deemi naai. O yi deei naai ni naai maa, yom maa o ku lahi yo. Di daa niŋya ka bɛ bɔhi so sani, bɛ doo so sani n-wali sali maa ŋɔ nti chɛ ka ti kana ti paai sodoo sɔŋ ka bɛ deei sali ŋɔ maa ka bɛ kana ti paai dilana ka o chaŋ ti paai ŋun yɛn di yɛlimaŋli ni o sɔŋ ma o deei ka o yo sali maa o yɛn ku tooi yo sabili maa ka bɛ bɔhi ŋun niŋdi kpe ŋɔ ni o di bi lahi yira. Afa ŋɔ maa daa sɔŋ o ka o yo sabili maa o yi nya liɣiri ŋun yɛn kana ti piɛli o maa ka ti yo o yi ma o liɣiri bi kpɛri ma sani ka ban lahi yihiri li. Lala ŋɔ palimi ka a bi di shɛhira ka o yi kpi wula ka a yɛn niŋ? O mi bi chani ti o. Ninsal mi yi kpi ka sani kom o dol o, hal o kpiya toli o ku kpi alizanda. Ninsalinim mi kpiya pam ka niriba sabi doli ba ka bɛ chaŋ chiyaama. Bɛ ka shɛhira, bɛ bi sabi. Dimbɔŋɔ zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Di tuya ka a yɛn ti sabi ninsal sani ka mali shɛhira lana bee a ka sabimi, domi a ni tooi n-niŋ a ŋmaliga ka kpi bee ka o kpi. N yino ka bi yi kpi ka bi chani ti o kpe di ku tooi niŋ. Ŋun suhiri ŋɔ o yi bi chani ti a ka kpi, a yi yo a bi yo dunia ŋɔ a ti kpila chiyaama dama o bi chani ti a. Di zuɣu mi ka a chana ti n-di samli ka bi yɛn ni a sabimi ka a yi ni maagi o, a ba mali a ni ku be shɛm ka yɛn zuɣu la, lala maa ka bi fara. Bɛ ku yɛn fami o yɛn pam ka chaŋ o bi lahi yo. Zuɣu pam ŋɔ pa haramu n nyɛli, a bi yo ŋɔ di nyɛ haramu. Dama a na gba daa paɣiya ka sɔya na paɣina n-ti paai ti ŋɔ paɣibu pa haramu n nyɛli, amaa a ni bi yo di nyɛ haramu. Naam. ذلكم أقسط عند الله ذلكم أقسط عند الله وأقرب للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. Ni di sabi ŋɔ maa, la tas'amu, di chira a yi yɛli, an taktubuhu ka a sabi sagiran zaɣ bili nyɛ bee zaɣ titali, ila ajalin zaŋ tam dabisi shɛli yin zali ila ajali yin zali dabisi shɛli dabisi din daa yɛli o zo chuɣu ni goli maa pihita chimsi ni biɛɣu pishi ila ajali musamma ka yi boli a dabisili maa nali zalikum yi yɛ lala maa aqsatu lishahada aqsat aqsat dini nyɛ binshaɣu din niŋ dididididi n mali n gari yi bi zali dabisili maa n Duuma Naawuni sani wa aqwam din lahi nyɛ binshaɣu din tuhi lishahadati n ti dihi tabili sokam n di shahada ka ti dihi tabili kaman yɛmaɣasi nyɛli dabisili ka dali nyɛli Paɣa maa maa ka yɛlima maa ka di beni ka dabisi maa beni sabili mi ka a nyaɣisi wa adina alla tattaabu din la nyɛ binshɛɣu din yi din mirina ka ti ku zilisi ka ti ku zilisi kaman o shɛpaanira sani ka ti ku zilisi illa an takuna tijaratan hadira amaa din ka bukaata ni ti sabi ka ka bukaata ni ti di shahara di nyɛ kɔhimma ni damma m mini a sunsuuni tijaratan n nyɛli yɛn dami ka a mali a lahi nyɛli shira anu shira n nyɛ a shira anu ka a zaŋ ti ma ka dihi din ka bukaata ni sabbu di mi ka bukaata ni shahara illa an takuna tijaratan hadiyatan bainakum tijara kɔhimma ni damma ni din ka bukaata ni sabbu bɔzuɣu di bi yɛn zaŋmi zali n nyɛli deema nyingba deema deema nyingba deema di pala binshɛɣu din yɛn zaŋ zali ti yuli daa shɛli din dama ka a yɛn kɔhi ti ma ka mi n bɔ a ni ti a ka deei di ka bukaata di sabbu di mi ka bukaata ni shɛhira la ti M mini a kɔŋko ku yɛn di ti sunsuuni. To amaa di ti zaŋ ka di yɛn sami ŋuna talahi nyɛ n dini shɛhira ni la. Naam. فليس عليكم جناح ألا تكتبوا Ni ŋuna yi taali kani, taali ka yi zuɣu yi bi sabi yɛtɔɣa shɛli di puuni. Di ka taali, di bi ti yɛn ti yɛn dimi. Ka naɣila shito shɛli din nyɛ a yi kpe A yɛn yɛla a bɔri binshɛɣu ŋɔ, ka bɛ sabi liɣiri maa n-ti a deei bɛ maa puuni, ka a zaŋ nina ti yo. To di bɛ sabili ti a, a lahi yɛli ni di maŋmaŋ n-sabimi n-tabiya ka a yɛli, ka bɛ sabili ti a ka a deei li yina n-ti yo. Amaa din kuli nyɛ a mɔri susu maa ŋuna, di ka bukaata ni sabbu, di mi ka bukaata ni shɛhira. Ka naa di nyɛla di bela luɣ shɛli polo ka a yɛn chaŋ ti nya li, ka bɛ sabi di liɣiri zaŋ ti a, ka a zaŋ liɣiri maa n-kana nti yo luɣ shɛli polo bɛ ni yɛn wuhi a ni a yo, to di ŋɔ di mali bukaata ni di sabi. Ka mali bukaata ni di shɛhira. Amaa di paai daa ti wai a bo sunsuuni ni sabbu kani, shɛhira mi kani. Naam. Di zuɣu Duuma Naawuni yɛliya, Ni yi niŋmi shɛhira zumiya Duuma Naawuni, yi yɛn di n-da, yi yɛn baŋ, yi yɛn niŋ binshɛɣu kamani bɔri shɛhiranima. Shɛria bɔra ti zuɣu ni bi be binshɛɣu kam tam alal yakin ka a nini nya ka zuɣusuŋ kani. Di yi zaŋ ka ninsal yi kani ka so samdi dolo ka niriba maa sabi beni ka bi zaŋna so la ka niya ni gadama so ka niya ni gadama amaa di bi sabi shɛhira ba shɛhira ma kpiya Bia ŋɔ kani, so kani, zara o ni bi yɛli so ni o deei niŋ so sani, ka ŋun bɔri kɔŋko mi ni o deei liri o sani, o ni bi tooi ni o bi deei liri o sani. Bɛ mi yɛli ni o bi deei liri o sani, paɣa lihiri n-nyɛli ti ŋun kpi ŋɔ, zaɣ biɛɣu n-nyɛli ti ŋun kpi ŋɔ maa. Domin o ku vuhi o gballi ni faashee bɛ ti lola liri ŋɔ maa ti o. Bɛ mi be niriba maa zuɣu, wula ka bɛ yɛn yo? Ŋun mi sirili ŋɔ, o bi chani ti o, o ku vuhi gballi puuni. Yo binshɛɣu kam musulinsi bom ni a niŋ li ka di kahigi ti a, ka kahigi ti ma, ka zuɣuso ka ti sunsuuni, ka ti zaa ka chana ka ti zuɣu saya. Naam. Nyɛ ŋun yɛn sa ŋɔ wala yidɔɣira bɛ ka a na tuuta a sabi ni bɛ ka a na tuuta bɛ yɛla ka a ti sabi ka a na bi sabi bee bɛ yɛla ka a sabi ka niŋ yoodɔɣira di puuni ni fɔmi bɛ na wala yidɔɣira bɛ ka a na tuuta. Nyin gba ŋun bi yɛn zom ka ti di shɛhira maa, zom Naawuni ka ti di shɛhira maa Naawuni zuɣu bɛ ka ni tuta a shɛhira maa dibu shee. A yi zaɣisi yaa ka niŋ tuta a sani maa shee yaa bee a shɛhira maa shee wa in tafaalu a yi zaɣisi ka niŋ tuta di puuni m pahi a shɛhira ŋɔ chɛ ka yi gba niŋ yooda shɛhira maa puuni. Fa innahu fusuqun bikum. To baŋ daa gbahi yaɣa tariga a tun taai shɛli din nyɛ taali biɛɣu ka Duuma Naawuni suhuyee be di puuni domin a pahi binshɛɣu din bi niŋ bee a booi binshɛɣu din kani. Di nyɛla tuun biɛɣu yɛli zaŋ ti a, a yɛtɔɣa puuni ka a yɛli bee a tibili puuni ka a yɛli tuun biɛɣu yɛli zaŋ ti a. Wattaqullah Aya maa pila ya ayyuha allazina amanu din pila shɛm bala ya ayyuha allazina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubu kala ka ni ti pala kala yɛn yɛla wattaqullah din di pila shɛm maa ni maa ka daa labisi a na Diri pia bi bɔra nyɛ ŋun ti yɛn maani n Duuma Naawuni, ka ti yɛn maani ni kiyaama beni, ka ti yɛn maani ni damli kam ni tooi tuhi shɛli bɛ din ka bɛ zaŋ wuhi kiyaama dali. Zaɣ viɛlli nyɛla a dini nyɛ, zaɣ biɛɣu nyɛla a dini nyɛli. Ka ti yɛn maani kadama di binshɛɣu kam a ni niŋ malaakanima maa sabili. Di pɔri bee di zooya bi sabiya. A kaaya niŋ shɛm dindali maa, nyin maŋmaŋ yɛn kari maa bini, ikra kitabak kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Nyin yɛn karinli, nyin yɛn niŋ a maŋ fukumsi ka Duuma Naawuni naa zuɣu laya dabisili maa. Yi yɛn paŋdi shɛli yɛn paŋ maa yaa, chɛ ka yɛlimaŋli be di puuni, di piligu hal ni di bahigu. Nyin dee yɛliya ni a nyɛ a zuɣulan Duuma Naawuni, a tuuni kam a ni yɛn pili li, pili li Naawuni tuzobo, a ni ti yɛn pali li, nyin pali li Naawuni tuzobo. Zukopia aya maa m-bola nyin mu'min. Yu tibisili m-bala, yu titali m-bala ni ŋun gahi ŋun tibigi ŋun tindi ba ni a yɛlimaŋli, a binshɛɣu kam a yɛn niŋ li. Ni bi ka di be polo ni. O ti lahi pili aaya maa ka lahi labisi a na ni o bo ni o teegi a fa. Mu'mini n-nyɛ a, mu'min bi diri bi ŋmari ʒiri o tuma ni. Mu'min bi niŋdi yoodiri o tuma ni. Mu'min bi niŋdi kurinfali o tuma ni. Mu'min bi diri shɛhira n-zuri o bi nya ka o bi nya ka yɛn o nya mu'min bi yɛri lala. Mumin bi ŋmari ʒiri, a ni nya mumin maa yaa ti mumin tuma, a zom a Duuma Naawuni, a yi zɔri n Duuma Naawuni, n Duuma Naawuni ni baŋsi a binshɛɣu kam. Baŋsim maa bela Duuma Naawuni sani. O ni baŋsi o ti zobo, o ni baŋsi a binshɛɣu ni kamata. N Duuma Naawuni na Duuma n-nyɛ o, toori n-nyɛ o, baŋdi n-nyɛ o, binshɛɣu kam ti niŋda di bi sɔŋ Duuma Naawuni. Kam a ni niŋ di bi sɔŋ Duuma Naawuni, amaa di mini di zaa sa o malila niriba ka bɛ sabira. A ti ni yɛli ni bɛ di a zuɣu bɛ sabirimi, a yɛrimi ka bɛ sabira. Bɛ mi bi yɛn pahi binshɛɣu, bɛ mi bi yɛn bɔbi binshɛɣu. Nyin ma maa ti yɛn karinli zuɣu binshɛɣu ka a tumdi di na nyɛla baŋdi n-nyɛ o ni binshɛɣu ka yin tumda. Naam. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتم الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله والله بما تعملون عليم. Hali zuɣu Duuma Naawuni na ku kpaŋsi ti mi ti ban paɣiri liɣiri wa in kuntum ala safar yi jɛla soli ka farati gbaagi a ka a ka liɣiri ka a bɔri a bɔri liɣiri ni a kpaŋ so sani ŋun mi yɛn sabi kani a mi ʒi sabbu ŋun gba mali liɣiri ŋɔ ʒi sabbu bee a a mi sabbu takara bɛ ka ka di yɛn sabi bee a takara bɛni alikalimi ka di yɛn sabi takara alikalimi ka di yɛn sabi bee a a mali alikalimi a ka takara ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة ka a bo ni a paŋ a mi ni yɛn ka so ka yɛn sabi so ka yɛn sabi ŋun yɛn sabi maa takara kani alikalimi kani alikalimi bɛ takara kani takara bɛ alikalimi kani bɔri maa zaa bɛ ni ŋun mi yɛn sabi o ʒi sabbu ni wala ʒi sabbu nyingbaŋ nyɛ paɣa ʒi sabbu Wula ka a yɛn niŋ? Farihaanu maqbuda, nyin zaŋ binshɛɣu zaŋ pa talima. Di yɛlli maa zaŋ zaŋ binshɛɣu zaŋ pa talima. A mali buka a mali zaŋ pa talima. A yɛn zaŋ binshɛɣu zaŋ pa talima. Di gba bɛ daa niŋ li pam. Ti malila talima ka mali talima. Talima ŋɔ nyɛla a dala wahu ka na bi di gbaabu ka a zaŋla shɛli ti bɛ wula talima a dala wahu a zaŋla a liɣiri ti so so gba tooi da wahu maa talima n bala ka chɛ talima talima ŋɔ nyɛla hali bɛ daa mali n zaŋ ninsala ka ti pa talima ka deei liɣiri Ni so daa mi yɛn bɔ nam ka zaŋla o bia ni o ŋahiŋa na ka ti tiligi laa ka di yɛn liɣiri taba kɔpa maa rihan maqbuda di zuɣu naa a bi nya ŋun yɛn deei ŋun yɛn sabi to ni yɛn pa bi talima fa in amina ba'dukum ba'd ka di nyɛla yi yi tila tab yɛdda Iti to ito yɛda a to yɛda ka dama de ŋɔ n mi o nibu maa nyɛ o ku de o ku ma yo dara to falyu'addi alladhi utumina amanata an zaŋ amaana na ti so maa an zaŋ amaana na ti so maa ni o lɛbisi amaana maa ta bil adachi fa in amina ba'dukum ba'dan ti yi ti yɛlimaŋli ni taba ka dama de o zaɣila o mali aminsi viɛnyɛliŋga n mi o adachi la nyɛ o falyu'addi alladhi utumina amanatahu o zaŋ amaana ŋɔ na ti so ŋɔ maa to mi ka a deei na so zaŋ ti o. Niriba pam ka bɛ zaŋ bi puhiri sɔŋbu ka ti leei samli kaman di bi di na bi paai yuuni so n-ku chana ka so loori lu moto zuɣu ka bɛ zaŋ ti o o gba bala moto ni o lan ti o police station daa ti naai o chani mi o zana n chani ŋɔ deei paai o lan ti o ka o deei police station daa ti naai pa musulinsi n bala so mi o mini o ʒiya o duu ŋɔ o mini duu ŋɔ ka o yusi ka o fiisi Ghana lu ka bi lahi ti o o yɛ bia maa a ʒi ni kpee o mini o duu tabi taba di daa ti zami ni goli ti kpi ni ka o yo ka musulin maɣali n bala Bɛ mɔni zaasa pa musulimi maa n-nyɛ ba. Musulimi bi diri o kpe zualinsi. Musulimi bi niŋ lala. Di zuɣu a ni tooi yɛli maa maa yaa, amaana shɛli ka o na ti a maa. Lala yɛtɔɣa ŋɔ di be alamatu munafik iza tu'mina khana munafiki daadama m-bala. A zaŋ binshɛɣu kam na n-ti o m-pa o zalibu a ku nyɛla a ni bɔri ni shɛm. O daa yi o daa di puuni. Dinzuɣu ni bɛ zaŋ binshɛɣu ti a amaana, nyin labisi o amaana maa na n-ti o. Afa so kpiya zuɣu yuma ata ka o daa yɛra ni o di suurila Duuma Naawuni Duuma Naawuni ni chɛ o bihi ni shɛba di tɔɣis o. O yɛli suhusaɣiŋgu ni ku nyɛ shɛm m-bala. Di zuɣu hal o daa kpi n-daa yɛl o bihi maa, N nyɛ yi ba ni yɛn ti shɛm m-bɔŋɔ. O nyɛla ninvuɣ so, o daa nyɛ ninvuɣ so kaman mɔɣu a ku zaŋ ti o din ku be shɛm maa lala ka di yɛn be, o bi yɛn shihi li. Yuma a lan nyɛ li a ka a ti paai li. A ni ku zaŋ maa chaŋ ti sɔŋ o m-puhi o shɛm lala ka di yɛn doya o dii bi yɛn shihi li. Di zuɣu o ni daa kpe o gara lɔɣu ni yɛla maa daa yaɣiya niriba bi yɛra o ni o bi shihi li. Amaana bini bɔri a mi shɛm bala. Afa saɣa naa chɛl o taali. Afa saɣa ni daa kpiya ka ti chaŋ ti yooi o o daadaka ka achampɔŋ saha lahi shɛli din daa beni lahi shɛli din be ka achampɔŋ kari ka di beni yibili ka o sabi pa bɛ ni zaŋ puhi o sɔŋbu ka bɛ kana ti puhi o ka di paya. A mi ʒim bala. Ka ya zama ka di bi lahi deera ka niriba maa bi kana ti deei ka o ku chɛ li sɔŋ. Bɛ zaa puhi bɛ ni bori a ni shɛli bala. Ka ninsal zaŋ bini puhi a ka a ka alabisi zaŋ ti o. Puhi zaŋ ti a ka a yɛn ni yɛn di a ti yɛ ka a gbubi ti o ni wula o daa ʒiɛla lala. A mi ku ʒiya ka so kana do ka a ti tumdi naai n-ti o ka a bɔh o ka o yɛli ni a ka m yɛn zɔri ko saɣim m yɛn ku timsi naai n-ti a. Masa daa nyɛla shɛli n yom o bini. La kama ma yɛn tim sa na ka a ŋari o ma yɛn ku tim. Masa daa nyɛla yaa n yom o. Nyini ma ma yɛli ma ni o daa mali o chɛsi bɔndi ka jɛli o ti kɔhi li ka yaa ta ka a lan sɔŋ ka yɛn kɔhi li di. Ma yɛn do ma yɛn ku tim sa naani. Masa daa nyɛla yaa kɔsa ma yɛn yom o. Amaa o chɛ li ma yɛn ku chɛ li. Pa hankali nyɛli di munaafiq ni nyɛli di bɛ alaatu munaafiq a ti yɛli sɛ ko bɛla ka munaafiq yɛ ko musulman ni nyɛ o me ka shahara shahara di maa naa mi ka a sɔɣili a sɔɣili a yi sɔɣili a tun taali biɛɣu bɛ ka ti bɔha ka ŋun daa lee be ka zara ŋɔ deei niriba ŋɔ ka a doli ka zaɣisi ni a yɛli ni a doli ni a tum taali biɛɣu Duuma Naawuni sani, yimla ti di shɛhira maa. Amaa yɛn di shɛba maa yi zom duba Naawuni bɛ ka sɔɣili naa sɔɣili di nyɛla zaɣ biɛɣu duba Naawuni sani wallahu bima ta'maluna alim duba Naawuni nyɛla ni so binshɛɣu kam yi tumda baŋ ni nyɛ o zuɣu shɛɣu la biɛɣu ni sani nima ayi maa zuɣu ka naan nyɛri naan ni ti ka tari naan nyɛ ti ibada naan zuɣu ti ni bɔŋɔ tin saɣim shɛli duba Naawuni mali ti ti din mi niŋdi di o zaŋ ti ti zaŋ puuni Ti lahi suhiri adua Afa Ayuba ŋun a chɛro taali. Ninvuɣ shɛba bɛn daa suhi ka adiini maa chaŋ maa na bɛ zaasa naan zom ba nambɔɣu. Bɛ na beni ni bɛ naan gbubi ba ti ti. Alahizinim na bɛ n-lo na bɛ zaa na beni ni bɛ naan chɛ bɛ daalafiya ti ba. N-yɛn mɔhi li ba n-mɔhi naa ni bɛ Naawuni chɛ o daalafiya ti Alahizi Dandawa ni bɛ Naawuni chɛ bɛ daalafiya ti ba. Ninkura maa zaasa ni bɛ Naawuni zom ba nambɔɣu. Musulin kam noli ŋɔ ti pili ŋɔ na chaŋ ti diri bahi ni alaafee ni bɛ naan dihi ti noli. Sokam zaasa paɣa maa ka a gbubi a zilli ka gbubi a puli ni ka a diri haramu a mi ka a bɔri nyaɣisim nti yaɣi nyaɣisim maa ti yaɣi maa din taɣiri haramu maa tibu maa n duuma naan taai binshɛɣu maa chaɣ a nini tiɣili a di nyɛla koko ka a yɛn niŋ chaɣ a nini ti koko maa kooshee ka a yɛn gbubi chaɣ a nini tiɣili so beni o bi nyɛli so mi ka a bɔri ni a zaŋ binshaɣu din gari a yaa din chaɣ a ni sani kpahiri yaɣira a yi zani a zaashee ti duuma Naawuni ni niŋ a alibarika niŋ a zaashee maa amaa a yi kpahi yaɣi nyin gba a ni kpe Naawuni taali ni di zuɣu n duuma Naawuni ti suhiri o ka o chɛ ti daalaafee ti ti ka deei ka kpuɣi dɔro ŋɔ ka chɛ ti ni a kpuɣi dɔro maa ka chɛ ti ti nya alaama kadama di din pa shɛli haji maa ni niŋ domin a yi kana ti lihi umra maa pumpɔŋɔ niriba maa galisi pam hali bɛ yooi hajar aswad bɛ yooi li ka yo kaaba dundoli binshɛɣu ti ni paai yoori ka bi nyɛli ka di wuhi kaman haji maa ni ti suhuri ni Naawuni ni a chaŋ haji maa niŋ ni a kpuɣi doro maa ka chɛ ti ni a kpuɣi doro maa ka chɛ ti رمضان رمضان.